McClagan yn y canol yn disgwyl y croeset. Ac yna Nat Jarvis! O, oh, dyna chi arbediad o'r safon ucha gan Gregor Zabry. Croesiad ar y cynnig cynta yn hyfryd at Sam Smith ar peniad. Arbediad arwrol gan Ramsey. Patton yn erbyn McManus. McManus yn grif dim trosedd. McManus yn parhau i fynd.